শাসন ব্যৱস্থা মানে চাৰি চালম ব্যৱস্থা এদি কমপি কাছো আসি independent api asi lason ma thalo je along police station abine ajone non asot rong police station helowing atom mangke kisung ne khong pai lason dokai dolo konane rep dolo konane lason dokai tani banta dosoyo ala so da khotemo tade dosoyo idone asi alang le inut amunit ba thalo je bukalilo police station kan ba police tamangke itum soghong nang lelo itum det bote mithang arong mithang adim ke mithang chirai nang ko sima khap khiplo lasialang lita nonason pangrum lo je ituma lason lo ani banga chu chu hi dupik dokai dupik ha sote ha so ajuk lo dela so dokai ini kan itu somko pe na julang dokai dupik ko ha so dokai ta bang ke ani banga juta rong so kan pa rong ka chong hi ektom la hima thek lo ni ke pom asan ba se doso yo an si alang ni tom mathalo je nonason chipangrum lo Jepang dan cetan lo je tum da kenang solo asal muke polis tatum ke dak men ke khobor sita liune aso ke communication mane phone dawe pen ke duk dam tawe lason peace rasta tawe hasu dalam lo de asi alang linu tumuni ma thalo je alang limen ke huri neron borok da samasor he la rohasor alang hak kita do borsi alang tamkem hadak si mata ko da salam je itum da kenang so made la so phan piloma mithang cerani गाँव रखी बहानी बोले अल्लाह तुम्हें गाँव रखी बहानी मिठांग चिरानी मिठांग से चिरानी अलाम कदुई बंदा सोन ओपिनियन लो रात अपन खा लो रात अलाम दा पकला लो जे अलाम नि तुम निंदक लो लसन जे लाके के नांग सलो अथे पुलिस तो मंगे लिबांग खबर ले रने पुलिस तो मंगे लिबांग दिटा पिए हाउस मंगे कि सुन सकले रात तो आसेलाम तो फॉर्म देलो हाउस फॉर्म देलो 1954 Hom de la pi alang letom je chithang along je non asam meeting so dodam lo Pugenta aji keteng monta aji tingo elang keni liprang name lamthe ke jai ponatum jumesan letum deputy advisor letum sorgari gangbora nang letum pen lamthe jumesan alam chethan long pot ningarong letum laso AVDP ke formi bu ajuding fluid pen silitum itu siklo kita piniasai lo kaje tonti pena jok litum pacun ponun erek ason lo kita pini ya bangke laso AVTP formation litum pacun pon rekpo pensi litum ladak cetong lo apen nili ladak nang cetong don long ke nili ning sampik lo nili Aka preka lam laan kethanji pwe kalilo stame thetheni alam ke lalo ilitum police department atum pen consultancy cooperation coordination la kedo ke claim ponjima la hai bang se ilitum chethan chimung pon lona ahok lo ilitum a society ilitum arong arup along kepa mesenji ke pang thio ponji pote anutim si a kudo engke la si VDP penta isi society ko sonsi kepa mesenji mapo la ta isilo ilitum rong do kacerai kom ke hala kanghu kene update kali de kanghu kene update kali ilitum amumar tumhan ko sonsi ke mesen atowar ke jaw panjima pula ilitum lang ponangji non bihe ko pele ilitum pakeng donde potemo ke Arta isi aste chanle lo boleh tu tum ke pakeng jige lage siksak lo. La siladak ke pakeng ponangji drugs abuse pendang lo child marriage arta kave aku pen pisokan pinan kedo engke la traffic rules la hui pendang lo litum VDP tum litum art judo la supaya tum cethan cimung ponang po drugs abuse lo bote udame lo bote ilitum diphuang kangge drugs abuse datum topik apani sehata hala dilaji mitipang kola dak school long si kanghulut chok masela da VDP tumbang niliphan phone call lo thana tumhan phone call lo kanghula sona sonne tum long lo agat masih
Jadi tumlah polis tumpan khobor pila la tum dam lo jat lo. Engke kanghu komat ma bumat lang lo munit ke ata vipin lang. Mana pi penelo kopia jani kopi fansi penelo to ma ke pi chini thola lage drugs la hai siken. Kala kachuna mo ve la hai la hui pen long ke ala school long officer hormua husi yo kachang hu la poson yo. Nasi